Kantor Otoritas Bandara Otban Wilayah 4 Bali Nusra ngelingang majeng penumpang mangda nenten makta power bank ring kabin pesawat. Perindikan puniki mapaiketan ring keselamatan penerbangan sane sampun pasti kageguat ipun. Kepala Otban Wilayah 4, LP Amir maosang, sajeroning ngelingang krama ngeninin indik mabuatnyane keselamatan penerbangan, panguruhan indik keselamatan penerbangan mabuat kijen majeng para penumpang maskapai, sakadi rikalaning nganggen HP ring pesawat, wiadin rikalaning makta power bank. LP nuekang, suang-suang penumpang sane wenten ring pesawat salami penerbangan, nenten pisan kijen ngecas HP nganggen power bank. Power bank taler nenten kadadosang kabakta ring bagasi pesawat. Power bank wantah prasida kabakta ring kabin antuk makudang-kudang prasaratipun. Hanya boleh, ada ketentuannya. Jadi ada spesifikasi miliampernya ada, maksimal berapa. Dan yang paling terutama dan sudah banyak kejadian adalah mencharges power bank di kabin pesawat. Itu mungkin masih banyak yang belum mengerti bahwasanya di dalam selama penerbangan in flight itu dilarang charges HP. HP, power bank sudah pasti 100% seluruh negara dilarang bawa ke bagasi. Nah, ini juga perlu masyarakat tahu. Kadang-kadang kita bawa power bank, satu kita taruh di kabin, satu di bagasi. Nah, ini yang perlu edukasi ke masyarakat. Di bagasi dilarang sama sekali bawa power bank berapapun. Untuk yang di kabin ada ketentuan dan persyaratan-persyaratan yang harus boleh dibawa. Tetapi selama in flight dilarang mencharges HP dengan power bank. LP ngwewehin ayayan sane kicen antuk Airnav Denpasar, majanten sampun kalaksanayang sabecik-becikne. Majeng pelayanan angkutan udara saking maskapai penerbangan, taler sampun nganutin geguat saking suang-suang airline. Krama majanten mangda sayan sering kasobihang ngeninin indik geguat rikalaning ngawigunayang pesawat terbang, santukan banget mapaiketan ring keselamatan penerbangan. Indra Wijaya, Bali TV.